Cêk bin, cêk nîbin. Yo birawo aqil û yo birawo gej bin. Wird birê xwu ri heywana gên, birawo aqil miqate heywana bin, her ruej bin kuya çernon an. Ruejêk birawo gej birawo xwu aqil ra von, bira, în heywanat çenek heq tu est, înêk iz heq mi est. Sowa ez heywana bena çernena. Sowa dorê min a. Birawo aqil von, bira, ya ti nîzon bon heywan, ti miqate heywan nîzon, ti ça ra zon bon heywan, ti vina ez bena. Birawo gej von ne, sowa dorê min a, sowa ez bena. Birawo aqil onîyon eg nêşkon birê xwu îkna bik, von tamam, sowa ti ber. Ser sê birawo gej heywana gîyon bin ku erzon mînê velg o çernon, eg onin yo dara sêzer a uja. Ja heywana don arê dorverê dara mexel gîyon û heywana dir xêr don von. Bo ez o şina ena dar, e dar şina ru sêzo ma ri kena war, ez bî war eg şima barê mi sêz nîverde, ez şima hemin kişeno. Şin dar, dar şon ru sêzo kên war û dara yon war onîyon eg heywon sêz wê çê sêz nîverde. Teyna estere yo kele yo sêz esta. Ja kard kên heywana hemin sari birnon û kela von wulay aqil en duwar tu wê. Kela xu kên şin kîye, birawo aqil birê xu ra von, tu heywon seke pê, tu şena kel tênik arda. Von bira wula hal hewal heywon îna. Kut ez şo dar mi mar sêz kê war, ez omîya eg bîle ena kel ra yoy bara mi sêz nîverde. Têna ena kel mi rî yo sêz verde. Mi iz kard girot, mi ê heywon hemi kişt, ena kel iz mi girot arda. Aqil diwar ma ena kel a. Mi ra zur, Homay ra raşt. Mi uja ca verda ez omîyo.